О, туй никого не є. Добрі. Йдеме далі. Мы шагаєме си далі, йдеме потихы. Туй найшли нас паучочкы, будеме їх бити. Гей, гоя, каже гоя, гей, сарака, гоя, гой. Файно. Добре. Тогды добре. Вбили сьме одного. Стрес нам не полічило, но як уже є. Треба пробовати їх поубивати чим скорше, бо всьо такі паскудні. А. Не попав, добрі. Ай. Болить. Оглушило го? Ай, се вже не добре. Йой. Сиґінь. Йой-йой-йой. Треба го лічити. Штось тяжко му буде, тяжко му буде. Треба ми ся лічити. Ся пряче. Бо більш нич не може вчинити з тої позиції. Ясно, пес го добив. Штось. Плюс пять броні. Сьому. Його фурт бють. Най йому буде. Так. Треба му ся полічити мало, даяк.